Halo teman-teman, hari ini kakak lagi berada di pantai Suramadu yang ada di Jawa Timur. Bagaimana keseruannya? Mari kita lihat teman-teman. Wow, banyak batu-batu pantai teman. Wow, bagus sekali. Teman, ada yang lihat nggak? Itu apaan ya? Ayo kita lihat teman. Wow, apa ini ya teman? Wih, mobil dump truck teman. Bagus sekali ya teman. Punya siapa ya kira-kira di pinggir pantai seperti ini teman? Wih, mantap. Nah, ada plastik teman. Cocok sekali buat mobil dump truck teman. Yuk kita ambil. Let's go. Wih, mantap sekali teman. Kita simpan di plastik ya teman. Wih, ayo kita cari lagi. Mungkin ada lagi di sekitar sini teman. Wih, ada yang lihat nggak teman? Itu mobil apa teman? Wih, ayo kita dekat teman. Wih, ada mobil polisi teman. Ini warnanya apa ya mobil polisi? Wah, warna putih teman. Wih, mantap. Kita masukkan ya teman. Wih, ada lagi nggak ya teman? Wih, seru sekali teman. Wih, ada yang lihat nggak? Ini mobil apa teman? Wih, ada mobil ekskavator teman. Wih, mantap, mantul. Ayo kita masukkan di plastik teman. Wih, ada lagi nggak ya di sekitar pantai ini teman? Wih, nah itu ada apa teman? Ada lagi teman. Wih, bagus sekali teman. Banyak mainannya teman di sini. Ini ada mobil TNI teman, buat untuk mempertahankan negara Indonesia teman. Wih, mantap. Seru banget ya teman hari ini. Kira-kira ada apa lagi ya teman? Wih, ada yang lihat nggak teman? Ini apa teman? Wow, ini mobil Tayo teman. Wih, mantap sekali teman. Kira-kira kita lihat lagi ya teman. Ada apa lagi ya? Wih, nah ada yang lihat nggak teman? Ini mobil apa teman? Ayo kita lihat. Wow, ini mobil mainan, mobil Tayo teman. Wih, di pinggir pantai ada mobil Tayo baru teman. Wow, nice, seru sekali ya teman. Ada yang lihat lagi nggak ya teman? Apa kita keliling dulu ya teman, sambil nyari. Wah, itu apa teman? Ada yang lihat nggak itu? Coba kita hampirin teman. Let's go. Apa ya teman? Wow. Hah? Mobil. Wow. Bagus sekali teman. Ini kayaknya mobil truk sampah teman. Oke, kita masukkan ke plastik teman. Wow. Ada lagi gak ya teman? Di mana? Wah, ada yang lihat nggak teman? Itu apa? Wow, mantap. Kita dekati teman. Wih, wah, ini masih baru teman. Punya siapa kira-kira ya? Ini mobil molen teman. Wih, mantap. Kita masukkan teman. Wow, seru sekali teman. Di pinggir pantai banyak mobil. Nah, itu mobil apa teman? Ayo kita. Nah, ini mobil. Wow, seru sekali ya teman. Wow, pinggir pantai banyak mobil teman. Bagus sekali. Kita masukkan plastik ya teman. Oke, nice. Nah, ini pantainya Suramadu teman. Wow. Hah? Di atas pohon ada mobil juga teman. Wow, kita ambil ya teman. Bagus sekali ya teman. Wow, ini mobil pemadam kebakaran, masih baru ya teman. Wih, mantap teman. Wow, buat teman-teman jangan kesini ya kalau tidak sama orang tua teman. Wih, kita lihat lagi ya teman. Ada apa ya teman? Wih, ada yang lihat nggak teman? Wah, itu kayaknya ada mobil teman. Warnanya apa ya? Wow, bener teman, ini adalah mobil konstruksi teman.
Wih, mantul. Oke teman, kita masukkan ya teman. Wih, kira-kira ada apa lagi ya teman? Wih, mantap teman. Kita masukkan plastik ya.